rancana untuak mambali kabau ka Koto Baru Bateh samo niniak mamak nagari, anak tuo, urang sumando, tungganai, badan tiang panjang. Bilang lambek jam 9 lah barangkek dari rumah. Ko pai mambali taranak. Kalau nan kabau bulek Datuak ko, iyo, kecek urang nan partamo sakali, saraiknyo cukuik pasanan ampek. Kok dicaliak bantuak nyo, nyo tigo masalah ko nan dicari. Partamo makanan mato, nan kaduo makanan ati, nan katigo makanan salero. Ha, nan partamo makanan mato dulu. Rancak dicaliak, nan partamo pasanan ampek, nan kaduonyo nampaknyo kini ko, kok ikuanyo sembai, kok tanduaknyo tagak, kok muncuangnyo agak takaciak. Yo, kalau mangko muncuang takaciak, yo manciah urang nyo nak nyo. Kok kukunyo tajam, ndak santai kukunyo, kalau landai kukunyo, tunggang kuku lah istilahnyo. Ha, itu syaratnyo. Ha, tu bantuak nan kaduonyo kini, nah, pandangan mato yo tapek nak nyo, ndak ado cacek salahnyo. Dia kalau sariaiknyo, ndak ukun ciriak indak doh ko. Sariaiknyo yo cukuik lo nak nyo. Nan makanan mato nan lamak dicaliak, makanan ati, ati sanang, makanan salero, aratinyo kini ko lah. Apo namonyo tu, kato undang urang kini ko, pueh awak dalam suatu kabanaran. Itulah manjadi kabau nan ka bulek niniak mamak. Ndak sumbarang kabau doh. Kabau iyo banyak, tapi nan untuak niniak mamak ko iyo nan basuo nan di ati, nan dapek kandak ati. Ha, tu lah. Basuo nan dicari nan kandak ati dah, dapek lo nan di ati. Tu lah syaratnyo ka bulek niniak mamak gitu. Ndak murah-murah mancari bulek niniak mamak. Rajo Pagigo mananyakan niniak mamak nagari sarato juaro-juaro padusi dan laki-laki untuak manantukan sia nan ka maimbau urang, tamasuak tiang panjang, dan sakalian untuak manyarahkan rumah nan saruang, bareh nan 100, kabau nan saikua. Acara Pagigo untuak acara pamatangan kerbau. Tapi sabalun kerbau disambelih, niniak mamak nagari akan duduak dulu untuak malakukan step-step pekerjaan yang akan dilakukan. itu baru kerbaunya dibersihkan. Nanti malam mamakan paruik dauak malam iko. Bulek nan sagolek, dipicak nan satapiak, dibana nan saukua atau dipaham nan sawai. Yo, bana. Balapeh nan mudo dek nan tuo, nan capek kaki, nan ringan tangan, pancabiak siriah, pandayuang pinang, manyampaikan padah tu namonyo. Yo, kato. Ka ilia ka mudiak, ka tangah ka tapi, ka niniak mamak tiok umpuak, atau ka niniak mamak tiok jorong, atau niniak mamak pala desa. Capek di laman Tanjuang Perak, basuntiang lalu pakai ka dapan niniak dangan mamak. Ndak lai sabanyak bana di Malin, lipek ka buliah diantikan bana di mano ka tibonyo. Kekuatan anak bidadari. Yo, bana. Kato ka Tuan Bok dulu pakai kandak ka buliah dari ambo, sagiro malah mantakan ambo tarimo dangan baiak limo syukur. Ayo, Bang. Batu picak bak dilayang, batu bulek bak diguliang, api barasok gunuang lago, sinan palito tiado ilang, sinan lah gundun rami juo. Lai lah kanyang ayam. Rasai. Kapeh kujaraik banda Padang, ditanun nak urang Bukiktinggi, karendo kain jolong sudah. Laraklah kato dipapanjang, pendeklah kato disimpani, disimpani sarato sambah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah Sati Pangulu. Sumpah Sati Pangulu. Dengan nama Allah Subhanahu wa Taala saya bersumpah. Dengan nama Allah Subhanahu wa Taala saya bersumpah. Akan bajalan luruih bakato bana. Akan bajalan luruih bakato bana. Manimbang samo barek, maukua samo panjang. Manimbang samo barek, maukua samo panjang. Mahukum samo adie. Mahukum samo adie. Tibo di mato indak ka dipiciangkan, tibo di paruik indak ka dikampihkan. Tibo di mato tidak dipiciangkan, tibo di paruik tidak dikampihkan. Dalam mauruih anak kamanakan sarato nagari. Dalam mauruih anak kamanakan sarato nagari. Jikok indak basuo nan bak nantun, jikok indak basuo nan bak nantun. Jikok indak basuo nan bak nantun. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek. Di tangah-tangah digiriak kumbang. Di tangah-tangah digiriak kumbang. Dikutuak kalau Allah. Dikutuak kalau Allah.